senang banget nih hari ini bisa ketemu lagi sama kalian semua. Nah, before we start, sebelum kita mulai, Kak Diana mau tes nih semangat kalian. Are you ready? Good! Okay. I will count until 3, okay? 1, 2, 3. Awesome kids! Yes I am! Yes I am! Yes! Give applause for Jesus! Wah, kalian semangat-semangat semua ya. Kak Diana seneng nih lihat adik-adik seperti ini. Oke, Kak Diana mau kita semua untuk bangkit berdiri. I invite you to stand up and prepare ourselves to dancing, to jump, and to sing for Jesus. Come on, let's sing for Jesus. Give applause for Jesus! Yeay, tadi kita sudah memuji nama Tuhan. Sekarang kita mau mendengarkan firman Tuhan. So, let's prepare our heart, our mind to listen God's word. Yuk, Kak Diana mau kita semua sungguh-sungguh buat mendengarkan firman Tuhan. Karena Tuhan Yesus sangat baik dan setia buat kita semua. Jadi kita harus sungguh-sungguh ya dengar firman Tuhan. Yuk, kita mau nyanyi I Need You More. Let's sing. I need you more. More than yesterday. I need you more. More than words can say. I need you more. Than ever before. I need you more. I need you more. Sing again. I need you
princesses, how are you today? I hope everyone is blessed and healthy ya. Halo semuanya, apa kabarnya hari ini? Kakak berharap semuanya sehat dan diberkati. Today we are in a new month and it's April. This is the moment when we will celebrating big celebrations, Good Friday and Passover. Are you excited? Hari ini kita masuki bulan baru yaitu April. Ini adalah bulan di mana kita akan merayakan 2 hari raya besar, yaitu Hari Jumat Agung dan Paskah. Yuk adik-adik kita doakan supaya kita bisa kembali beribadah bersama. So now, before we start our online service today, let's pray for our heart, our mind, ourselves. We are gonna pray. Let us respect God. Yuk adik-adik, sebelum kita mulai, kita akan berdoa. Siapkan hati dan pikirannya. Mari kita menghormati Tuhan. So bow your head, close your eyes, hold your hands. Mari kita berdoa. Let's pray. Our Heavenly Father, thank you for your goodness until today. We can be here and have our service today because you are good. We are grateful for our food and drink we can enjoy, for our clothes we can put on, for our life, for our family, friends, and everything we can have. Now we are gonna start our service today. Please help us and teach us so we can know what you want us to do. In Jesus' name, we pray and be thankful. Everyone say, Amen. So, boys and girls, princes and princesses, prepare your Bible because we are going to start to learn God's Word. Especially for this month, we are going to learn about focus on God. So, prepare. Oke adik-adik, persiapkan Alkitabnya. Kita akan mulai belajar firman Tuhan. Terutama untuk bulan ini, spesial untuk bulan ini, kita akan belajar dengan satu tema besar, fokus kepada Tuhan. So, persiapkan diri kalian ya. Oke, princes and princesses. Do you know, when Jesus came to the earth to wash away people's sin, Lord Jesus appeared in his state of humility and affliction as a human. He felt what we feel. He cried. He was hurt. He would sweat. He feared. He felt sad. The same as us human beings. Adik-adik, tahukah kalian ketika Tuhan datang ke dunia untuk menebus dosa kita, Tuhan datang sebagai manusia. Dia bisa merasakan apa yang kita rasakan. Dia bisa menangis, berkeringat, takut, dan sedih. Sama seperti kita sebagai manusia juga rasakan. So, when he knew the time for him to be crucified was approaching, he could feel sadness and fear. That's why he took the time to pray by himself so all those feelings will disappear. Jadi ketika Tuhan tahu bahwa waktu baginya untuk disalibkan sudah dekat, dia bisa merasakan takut dan sedih. Oleh karena itu, dia mengambil waktu untuk berdoa sendiri supaya setiap perasaan-perasaan tadi bisa hilang. Do you know the place when he prayed? Yep, exactly. The Garden of Gethsemane. Apakah adik-adik tahu di manakah Tuhan Yesus pada waktu itu berdoa? Ya, benar, di Taman Getsemani. Oke, to know more, let's open your Bible. Untuk tahu lebih lanjut, yuk kita buka Alkitabnya. And turn to Luke 22, verse 39 till 53. Oke, semuanya buka di Lukas 22, ayat 39 sampai dengan 53. I will read it for you, as also you read your Bible. Kakak akan baca ini untuk kalian, tapi kalian juga baca di Alkitab kalian sendiri. Okay? So let's read. Di Taman Getsemani, lalu pergilah Yesus keluar kota dan sebagaimana biasa ia menuju Bukit Zaitun. Murid-muridnya juga mengikuti dia. Setelah tiba di tempat itu, ia berkata kepada mereka, "Berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan." Kemudian ia menjauhkan diri dari mereka, kira-kira sepelempar batu jaraknya. Lalu ia berlutut dan berdoa. Katanya, "Ya Bapakku, jikalau engkau mau, ambillah cawan ini daripadaku. Tetapi bukanlah kehendakku, melainkan kehendakmu lah yang terjadi."
Maka seorang malaikat dari langit menampakkan diri kepadanya untuk memberikan kekuatan kepadanya. Ia sangat ketakutan dan makin bersungguh-sungguh berdoa. Peluhnya menjadi seperti titik-titik darah yang bertetesan ke tanah. Lalu ia bangkit dari doanya dan kembali kepada murid-muridnya. Tetapi ia mendapati mereka sedang tidur karena duka cita. Katanya kepada mereka, "Mengapa kamu tidur? Bangunlah dan berdoalah, supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan." Waktu Yesus masih berbicara, datanglah segerombolan orang, sedang muridnya yang bernama Yudas, seorang dari ke-12 murid itu, berjalan di depan mereka. Yudas mendekati Yesus untuk menciumnya. Maka kata Yesus kepadanya, "Hai Yudas, engkau menyerahkan anak manusia dengan ciuman." Ketika mereka yang bersama-sama dengan Yesus melihat apa yang akan terjadi, berkatalah mereka, "Tuhan, mestikah kami menyerang mereka dengan pedang?" Dan seorang dari mereka menyerang hamba imam besar sehingga putus telinga kanannya. Tetapi Yesus berkata, "Sudahlah itu." Lalu ia menjamah telinga orang itu dan menyembuhkannya. Maka Yesus berkata kepada imam-imam kepala dan kepala-kepala pengawal bait Allah serta tua-tua yang datang untuk menangkap dia. Katanya, "Sangkamu aku ini penyamun, maka kamu datang lengkap dengan pedang dan pentung. Padahal tiap-tiap hari aku ada di tengah-tengah kamu di dalam bait Allah, dan kamu tidak menangkap aku. Tetapi saat inilah saat kamu, dan inilah kuasa kegelapan itu." As what we have just read, Jesus' situation was frightening. He knew that his time to be arrested and crucified was so close. He prayed to be strengthened and obedient. He was in agony that as he was praying, his sweat became like drops of blood. He was so pressured, therefore he prayed more earnestly. Seperti yang kita baca, situasi Yesus pada saat itu sangatlah mencekam. Dia tahu bahwa waktunya untuk dia ditangkap dan disalibkan sudah sangat dekat. Dia berdoa untuk dikuatkan dan menjadi taat. Situasi yang mencekam itu membuat dia mengeluarkan keringat seperti bulir-bulir darah. Dia sangat tertekan. Oleh sebab itu, dia berdoa supaya dia kuat. The fact was, Jesus did not pray alone. He took his disciples along to pray while waiting. But what did they do? They fall asleep. Jesus was so sad that they didn't obey him. Jesus withdrew from them only to pray for a while. Yet as he came back, he found them not praying, all just slept. Ternyata Yesus tidak berdoa sendiri. Dia mengajak murid-muridnya menunggu sambil berdoa. Tapi apa yang mereka lakukan? Yap, mereka malah tidur. Yesus sedih karena mereka tidak mau taat. Padahal Yesus hanya menjauh untuk berdoa sebentar saja. Tapi ketika Yesus kembali, murid-muridnya semua tidak berdoa. Semuanya tidur. Then it was time for Jesus to be betrayed by his disciple Judas. A multitude arrested him. He didn't argue back when he was arrested. When his disciple tried to defend him and strike them with a sword, Jesus forbade them. One of his disciples struck the servant of the high priest and cut off his right ear. Jesus touched his ear and healed him. Why was not Jesus afraid and didn't argue back? Firstly, he knew he had to be hung on the cross. Secondly, he had prayed previously. He became strong and courageous. Lalu, tiba saatnya Yesus dikhianati muridnya, Yudas, dan ia ditangkap oleh segerombolan orang setelah berdoa. Yesus tidak membantah ketika ditangkap. Bahkan ketika muridnya berusaha membela Yesus dengan pedang, Yesus melarangnya. Ketika muridnya memutuskan telinga seorang dari penangkap Yesus dengan pedang, Yesus justru mengembalikan dan menyembuhkan telinga itu secara sempurna. Kenapa Yesus tidak takut dan membantah? Pertama, karena Yesus sudah tahu bahwa ia akan disalibkan. Dan kedua, karena Yesus sudah berdoa sebelumnya, ia menjadi kuat dan berani.
Well, everyone, are you children and disciples of Jesus? Of course we are. Jadi adik-adik, apakah kalian anak dan murid Kristus? Tentu saja iya, kita semua adalah anak dan murid Kristus. So, if you are children and disciples of Jesus, will you fall asleep when Jesus asks you to pray, just like his disciples on the Bible? Jadi jika kalian adalah anak dan murid Kristus, apakah kalian akan tidur ketika Tuhan minta kalian berdoa? Sama seperti yang murid Tuhan Yesus lakukan dalam Alkitab. Of course, you wanna be disciples and children of Christ who are obedient. Amen? Tentu saja enggak. Kita dan kamu maunya menjadi murid dan anak Kristus yang taat. Awesome kids, as we know, the world these days is not so good. Many disasters destroy the world. One of them is COVID-19. Because of it, we do our activities at home. Many are separated from their family. Many of them die. The economy is also going down. Everything appears distracting and damaging. Under these circumstances, if God wants you to pray, will you do it? Or will you just live like his disciples? Awesome kids, seperti yang kita ketahui, dunia sedang tidak baik-baik saja. Banyak bencana yang sedang merusak dunia, salah satunya corona. Karena hal ini, makanya kita sekarang melakukan setiap aktivitas di rumah. Banyak yang akhirnya terpisah dengan keluarganya, banyak yang meninggal, bahkan perekonomian pun turun. Semua terlihat hancur dan rusak. Dalam situasi seperti ini, jika Tuhan minta kamu berdoa, maukah kamu mendoakannya? Atau kamu hanya akan tidur seperti muridnya? So, boys and girls, why do you think Jesus asked his disciples to pray? This means prayer is so important. Why is praying important? Nah adik-adik, tahu nggak kenapa Tuhan Yesus minta murid-muridnya berdoa? Berarti doa itu penting ya. Kenapa sih doa itu penting? First, prayer leads us into calmness. When Jesus was arrested, he didn't rebel and was not afraid. He had prayed, so he was calm. Unlike his disciples who slept instead of praying. They weren't calm. They were furious and attacked them using a sword. The same as us. When we face troubles, pray right away to be calm like Jesus. Everything will be alright under Jesus' control. Pertama, doa memimpin kita pada ketenangan. Ketika Yesus diserang, ketika Yesus ditangkap, ia tidak melawan dan juga tidak takut. Dia sudah berdoa sehingga ia menjadi tenang. Tidak seperti muridnya yang memilih tidur daripada berdoa. Mereka tidak tenang. Mereka menjadi takut, marah, dan malah menyerang menggunakan pedang. Sama seperti kita. Ketika kita menghadapi masalah, yuk mari kita berdoa supaya kita tenang seperti Yesus. Semua akan baik-baik saja dan semua dalam kendali Tuhan. Secondly, prayer helps us stay alert and be aware under any circumstance. We as human beings will never know what will happen up ahead. Who will know what may happen tomorrow? Nobody knows it, but God knows it. This is why praying is so important. Our knowledge has its limit, unlike God. By praying, though we don't know what will happen, we can be still because God protects us and keeps us safe. We become prepared. 2. Doa akan buat kita berjaga-jaga dalam segala keadaan. Kita sebagai manusia nggak tahu apa yang akan terjadi di masa depan. Siapa sih yang tahu besok akan terjadi apa? Tidak ada satupun manusia yang tahu. Tapi Tuhan tahu. Itu kenapa berdoa itu penting. Kita yang pengetahuannya terbatas, tapi Tuhan enggak. Dengan doa, walaupun kita nggak tahu apa yang akan terjadi, tapi kita akan tenang dan aman karena Tuhan akan menjaga kita dan semua baik-baik aja. Kita menjadi orang yang siap. Well everyone, that's it for today. So from now, please ensure yourself that you are obedient disciples who do not fall asleep when Jesus asks to pray. Jadi adik-adik, itulah firman Tuhan hari ini. Jadi mulai sekarang, mari kita pastikan diri kita masing-masing untuk menjadi murid yang taat, yang tidak tidur ketika Tuhan minta kita untuk berdoa. So kids, let's pray together. Bow your head, close your eyes,
and hold your hands. Mari kita berdoa bersama-sama. Silakan tundukkan kepalanya, tutup matanya, dan lipat tangannya. Dear Lord Jesus, thank you for teaching us to be alert and keep praying. We want to be your obedient disciples who will not fall asleep. Thank you for today. We are happy and we are blessed. In Jesus' name, we pray and be thankful. Everyone says, Amen. Okay, princess and princesses, enjoy your daily activities again and see you. God bless you.